Go Warriors! 5 na lang pare! Let's go Warriors! Yaxel! Short! Isa pa! Nice! 3 na lang pare! I-champion nyo na yan par! Para makabawi-bawi yung talo sa Argentina. One stop! One stop! Naku, mismatch. Patay. Pare, ready hell pare. Mismatch siya dyan. Tapan! Rebound. Nice one, Yaxel. Shot clock ha. 5 shot clock pare. 4-3. Same ball. Nice one. Inakabahan ako guys. Kung nanalo yung Argentina, wala akong kaba dito eh. Tira. Short. Uy, walang bumaba. Ano ba yun? Si Cryer, tutulog-tulog. Ito kanya yun eh. Richard ulit. Bang! Nagpapasiklaw si Will Richard ah. Ito yatang mapasahan din ni Kerry guys. Patay. Sablay mo, sablay mo. Isalba mo, Yaxel. Nice one. Nice one. Nice! Bagsak, pare. Lo na lang yan, oh. Isang one stop lang, eh. Hindi sila maka-stop sa kabila, eh. Patay. Nako. Patay. Rebound. Yun, sumablay din. Nice! Please, Yaxel. Please. Pambawi sa Argentina, Yaxel. Please. Na, guys. Lalamang. Panlamang, panlamang. Step, ma'am. Yaxel. Pull up to. Pull up to. Sabi ko na eh. Sabi ko na! Mabisa si Yaxel, guys! Mabisa! Rookie of the Year candidate. Yun lang. Binawi ka agad. Rebound. Tapal ka! Rebound. Nice one. Tamo, rebound niya pa rin. Bigay na kay Yaxel, ha? Bigay na kay Yaxel. Yaxel again? Yaxel, one dribble pull up. Bang! Holy shit! Holy shit! What the fuck, Yaxel? Damn! Naka-steal yata yung Warriors talaga, guys. Steal of the draft yata talaga to si Yaxel, ah. Woo! Bisa! One stop. Huli! Muntik pa. Muntik pa. Patay. Itong ina! Naka-tres pa? Yaxel, sa'yo na. Asan na yung sa kakampi mo? Bakit nandun pa rin yun? Uy, walang turnover, walang turnover. Nice pass. Shot clock. Sa'yo na, Ike. Foul. Ha? Offensive yun? Patay. Huli! Huli! Uy! Huli! Sayang! Sayang, ganda ng huli. Boozer versus Lendeborg. Boozer versus Lendeborg. Nice one. Nice one, bigay. Yan, Lendeborg, sa'yo na. Time out. Time out. Yun! Time out! Buti na lang, nakapag-time out pa, par. Guys, wala nang time out, Warriors, pare. Kailangan nilang makashoot dito. Pag hindi sila nakashoot dito, yari sila. Tawid nyo muna pala yung bola. Yaxel? Yaxel? Chill lang, chill lang, chill lang. Bigay kay Yaxel! Nice one. Tangina mo! Talon! Holy shit! No! No! Boozer! Iba mo, Yaxel! Nice one! Down! Nice! Makakapuso yata, guys! Buti sinablay ni Boozer yung tres. Yun, oh, libreng-libre. Pwede pa magkape, oh. Sipag ni Yaxel sa rebound din talaga, ha? Tol, huwag kang kabahan, ha? Pasok mo yung dalawa, tol. Unang buslo. Nice one. Dalawang buslo. Pasok mo. Nice one! I'm out, Memphis! Sablay talo na sila dito, guys. Wala si Boozer titira dyan. Si Boozer titira dyan. Panigurado yan. Uy, ilalim. Nice one! Turnover! It's over! It's over! Solid yung pasa, guys. Ayun, oh. Ang ganda ng pasa, oh. Oh! Inbound, pa-foul, free throw, ipasok. Dalawa. GG na yan. Uy! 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 Hindi ba habol? Hindi ba habol? Hindi ba habol? Kangkarot, par. Kangkarot. Ang bilis eh. Pasok mo pangalawa. Pasok mo. Pasok mo. Nice. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na yan. Wala na. Wala na. Wala na. GG! Comeback Warriors! Holy shit! Tagus lahat, guys! Match winner, 7.5, 9.5. Buti na lang binawi nyo yung talo sa Argentina. Thank you, Lendeborg, Yaxel. Ito sa'yo, 2 saludo. Pa!